ding Topan thupha a za a ngai a sim mimal kimcit thupha hong buaksuk ta hen. Tuna hun nei ding pa sapna in ah nungak teng la pawl a sap ni na tua man khit ciang ah hun nei pa a kizom ding suak pah leh. Lungdam hang ei, lang saksak nungakte, Topa omna peuh ah, Topa sungah nuam a sa takpi dingin ah, i biak Pasian a tankim ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Tuni hih bangin ah thugen thei ding a cidamna hong pia le hih banga hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah a masa in ah lungdam ko nuam masa ing. In tua khit tak ciangin ah hih banga ka din theih nadingin ah hun hong gelsak upate siate tungah zong lungdam hong ko masa ing. Haksatna tuamtuam, mate i nuntakna kinei tek in ah, i lungkhamna zong om tek, tua kawmkal ah ei teng tuni Sabbath ni in ah ei teng ah kituah kha, haksatnate nusia in ah mate lungnopna zong dingin ah kituah kha ahih manin ah zong nuam ing. No teng tawh ka kimuh khak mate zong lungdam mahmah ing ci-in ah masa in ah gen nuam ing. In ah hun zang ding cih hong kigen khit tak ciangin ah khangno, hih teng ah khangno pawlkhat in ah, hong maingap pawlkhat in ah, sia aw ci, bang ahi a ka ci a leh, ko kiangah maw hun a kiza, nai tua zah a an kine limlim ahi maw sia. An nek hun ding pen hong genkhol ahih manin ah tua hong genkhol sang minute 20, 30 kan hong zang kei ning. In ah tuni i thulu pen mate i muh hih tengah hong kisuansak in ah lungdam in ah Lai Siangtho i lem ma in ah tawmkhat tuma a sawt lo lai khat a thupiang khat hong gen nuam ing. In ah tua pen koi tengah thupiang hiam cih leh US gam San Francisco khuapi a thupiang khat hi in ah. Tua tengah pen numei khat innteng a nasem in om hi ci. Kum 15 sung bang lungkia vet lo, hahkat taka na hong semsem, a boss zong laih vet lo, mun khat bek a na sem a om cip, kum 15 sung. Tua khit tak ciang kum 15 hong cin tak ciang a ni khat a boss ten pan a hong mangkhia hi ci, amah om lo. A boss ten bel nidang a zong tua ci vak ngei khol lo ahih ciang a ci-in ah vengte kiang khawng a hawh hi lel inteh ci-in ah hong awlmawh pak lo, hong zong pak lo. Tua le ni hong tum, khua hong mial tak ciang a a boss te zong lunghimawh in ah a veng kim teng a dot a leh tuni mu kha het kei ung ci. Tua ciang a boss ten zong a cih nading uh thei lo. Hih khuasung kipawlna tuamtuamte maw, hih San Francisco khuasung a kipawlna tuamtuamte hong zasak un ah zonpih dingin hong cial uh hi. Tua khit tak ciang ni khat zong mu lo, ni nih zong mu lo, ni thum val bang hong zon khit tak uh ciangin ah hong mu in ah, koi tengah hong mu hiam cih leh khuanawl mual dawn suang kawm lakah amah kia an ne lo, tui dawn lo in ah tua tengah na tucip hi ci. Tua tak ciangin khuasung media te in ah thu hong dong, bang hangin ah nang hih ci bangin om na hiam, an ne lo tui dawn lo in om lecin si ding hi teh, bang hangin hih ci om na hiam a ci-in thu a dot tak ciangin ah tua numei nu in bang ci hiam cih leh, kei leitungah nu le pa zong nei nawn keng, suakta taka ka kihopih ding zong kuamah om kei. Kei hong maingap, hih zahta ken kum 15 sung na ka sepsak ka pute nangawn in ah kei lungsim banga maw na hong hihsak zo tuan lo uh hi. Tua ahih manin ah hih leitungah hih bangin ah haksa ka om sangin ah kei hih tengah si leng kei a dingin ah nuam zaw ding hi ci-in ah tua bangin ah hong genkhia hi. Hih thupiang en lehang mate nisim i nuntakna ei zong amah dan lian in i tuak kha kei phial zong, i nu le i pa tawh i dam lai phial zong ei i haksatnate kinei mate in ah ei haksatna kibang lo in ah mi kim ciat in haksatna lungkhamna pen a nei lo om lo ding. A tam, min bel kei i lungkhamna pen nak thuak lah pha deuh cih dan khawng a ci om in, a taktakin bel mi khempeuh in ei i lungkhamnate thuak lah a kisa tek hi in ah, haksa kisa tek hi in ah, kicihnuamna lungkhamna pen kinei tek. Hih tun hong dong mah leng zong lungkhamna na nei ngei hiam hong ci leng na vekun nei ngei mah ing. Tua dan tua dan ci-a hong gen thei setset zong om dingin hong um ing. In ah tua ahih manin ah hih banga haksatna tawh kidim mate hih leitungah lungmuanna, lungnopna ding cih pen a om ngiat lo leitungah bangci bangin ah en lungmuanna, khamuanna, lungnopna nei thei ding i hiam cih tuni Lai Siangtho tungtawnin ah tawmkhat ento ding hi hang. In ah a thulu neu in ah thulu li hong guan ing in ah, a masa in ah lungnopna i cih pen ahi a leh mihingte, lawm nang na lungnop tuak kei lo mahmah in, tuni na lungkham tuak lo mahmah in, ka lungnopna tawm hong hawm ning kicih thei hi lo mate. Ai in ah Lai Siangtho in bang ci hiam cih Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah Galati a lian 5 a neu 22, a neu 23 a en le hang. Galati a lian 5 a neu 22, 23 ah a Lai Siangtho mang sim ning. A neu 22 ah, ahi zongin Kha Siangtho hong sawlna bang gamtatnate in itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna hi a, hih banga a gamta mite thukham in bangmah cih zo lo hi. Hih tengah lungnopna le lungdamna tua gen nuam hang. Lungnopna, lungdamna i cih pen Kha Siangtho hong sawl banga gamtatna, Kha Siangtho gah hi in ah, tua Kha Siangtho i neih kei a le pen i lungnuam thei lo ding a, i lungkham den ding. Ahi zongin ah Kha Siangtho i sungah hong teng in ah, Kha Siangtho i sungah nungtasak le hang lungnopna kinei thei ding hi ci-in ah i Lai Siangtho tungtawnin mu thei hang. In Lai Siangtho sungah Sawltak sungah i et tak ciangin ah Paul le Silas te zong Pentecost Kha Siangtho kibuak khit tak ciangin ah Kha Siangtho tawh kidim in ah tua amau Pasian na hong semkhia ziahziah uh hi. Tua le ni khat hong pai vua le lampi ah numei khat dawi, tua nu pen in ahi a leh mailam hun ding genkholh theihna nei, dawi a sungah om in tua in ah mailam hun ding genkholhsak thei. In ah tua nu tawh hong kimuh tak ciangin Paul le Silas paina tengah tua in zui, cihtaka zui, zui, zui in ah, hihte pen a nungta Pasian thugente hi ci-in ah awng, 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 awng ahih ciangin a tawpna ciang Paul in zong nawngkaisa in ah bengngong sa hi kha mai ding ahi ve, a Lai Siangtho ah bel nawngkaisa ci ziau ahih ciangin ah. Tua tak ciangin ah Paul in bang ci hiam cih leh a dawi pen thu pia in ah, hih nu sung panin a paikhia in ci-in ah thu a piak tak ciangin tua dawi pen tua nu sung panin a paikhia. A paikhiat tak ciangin tua dawi vei numei a neite pen na kheh lua, amau mailam hun genkholh nading teng pen tawh sum tampi tak a ngah mi pai ziahziah in mailam hun ding genkholhsak ngiatngiat, tua teng tawh amau nuam a sa uh ahih ciangin tua a dawi a om nawn loh ciangin tua numei nu in bangmah thei nawn lo, a kidot hang bangmah gen thei nawn lo. Ahih ciangin a neite heh lua in ah khuasung upate, uliante kiangah lehhek in ah amau thong sungah koih ding. Tua le mi tam, mite hong pai in ah bawlsia, vuasak gawp cih dan khawng in ah hong bawl uh hi. Ahi zongin ah Paul le Silas te in ah bang hong ci uh hiam cih leh thong sungah hong tun uh tak ciangin ah bangzah tan kibawlsia in, bangzah tan haksatna tuak ta leh amau a ompih Kha Siangtho le a sungah Kha Siangtho tawh a nuntak man un ah bang ci hiam cih leh Sawltak a lian 16 a neu 25 a en le hang. Sawltak 16:25. Sawltak a lian 16 a neu 25. Zan kim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngenin la sa uh a, thongkia dangte in amau thungetna le lasaknate a ngai uh hi. Hih bangin kibawlsia in ah thong sung kitun, tua thong sung tun ma zong kivua kisat in ah, hih bangin a haksatna tung ta se mah leh amau a ompih Kha Siangtho in lungnopna na guan veve a, thong sung nangawn ah, tua bang bawlsiatna nangawn ah amau bang hi uh hiam cih leh thu ngen, Pasian tungah lungdamna ko in ah Pasian phatna la hong sa lai veve uh hi. Tua ahih manin ah eite zong hih Kha Siangtho kimakaihsak in, i sungah Kha Siangtho nungtasak lehang, Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho i gah mate, tuate pen i nuntakna nei ding hang a, lungnopna cihte le lungdamna cihte pen nisim in ah ei i nuntakna ah hong om den ding hi ci-in ah a masa pen in ah tua kiphawksak nuam hang. A nihna, kilem ding a deihte in ah lungnopna nei hi ci. Mi tawh kilem ding a deihte in ah lungnopna nei hi. Mate a lian 5 a neu 9 a sim ni. Mate a lian 5 a neu 9. Kilem nading deihin a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Tuni nuntakna Pasian ta cih, Pasian ta hi teh, Pasian te, midang in hong ci dingin hong pai, lawm nang bel Pasian ta taktak hi mawk ci, na kampau dan, na nuntak zia, na luhek zia, Pasian ta hi ngiat teh hong cih theih nadingin a mate. Tua banga hong kici leh pen ei zong i lungdam mahmah ding, i lungnuam mahmah ding ahi ve mate. Pasian ta, Pasian in tua ahih kei a leh Pasian in nang pen kong it mahmah ka ta hi teh ci-in hong gen ngiat leh pen i lungnuam mahmah ding ahi ve. Tua banga Pasian in ka ta aw ci-a hong hih theihna tua leh mite in ah nang bel Pasian ta taktak mah hi ci, Pasian nungzui taktak mah hi ci hong cih theih nading i nuntakna bang kisam hiam cih leh mite tawh kilem nading, kilem nopna lungsim neih nading. Hih a Manglaite ah en leng peacemaker ci-in ah kilemna a bawlte dan suak ve mate. In ah kilemna bawl i cih tak ciang a gamlapi ngaihsun leng bel min tun gam khat le gam khat kido in ah tua kikal ah kilem theih nading a, a thuvan om. Ken tuni-in ah tua dante hong gen lo zaw ding ing a. Ei mahmah in tua kilemna pen koi dan in ah bawl thei ding i hiam cih lampang in ah hong gen nuam zong. Nupite, papite in ah bangci bangin ah a baih thei pen ding gampi, ahih kei leh pawlpi zong en nai kei ni, innkuan sung bek ah en phot ni in ah kilem nading lunggulhna. I zite in ah ei i zak nop loh ding thu khat hong gen tak ciangin ah va dawng kik pah se lo in amau tawh kilem theih nadingin ah mate thudam takin ngaihsun dingin ah tua khit tak ciangah a mawhna maisak phot limlim ding. Mawhna i maisak theih kei a leh bel i kikal ah kilemna om ngiat lo ding hi pah i ciam aw. In ah i pasalte in ah bang lo khat hong ci a i heh a phial a leh zong a masa pen ah kilemna i deih a leh kilemna i neih theih nadingin ah amau mawhna maisak phot in ah thudam tawh gen ding. Tua pen in ahih leh kilemna a bawl, kilemna a piangsak, i piansak nadingin ah lampi masa pen hi a. Tua khit tak ciang khangnote adingin ah gen leuleu lehang i nasepna i lawmte khatpeuh in a ut a nuam teng khat hong ci suk dildel ei zong heh lua kisa nang bang i cih sangin ah a ut teng pau saksak, pau saksak dingin ah a tawpna ciangah hi leh, khangluite in zong mi khawng a kigensiat a leh ni sagih kan kigensia zo lo cih khat nei hi a. Khat hi in gen, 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 gensak lel ding, na mawhna uh na maimaisak, na maimaisak lel lehang kitawng thei ngiat lo ding hi ve maw. Khat in hong phinphin kei ding, en na dawng lo ahih kei leh heh dawn peuhmah lo ding, damtaka na dawng kei lehang a tawpna ciang, nidanga lawibual, leilumte gitloh dan a kigen dan bel a ya le bel thei khang in ah leilumte pen bangci gitlo hiam ci. Khua sungah mi tawh kituak in ah lawm na ngap hia ci. Ngap keng a ci leh bang dia ngap lopi vak ci in ah heh, amau le amau kihehsak pong mawk in ah tua banga mi mawhna zong ci mawk in tua bel thei khang in ah ahi zongin ah i nuntakna mate mi khat in ah hong phinphin hangin ei na heh kei mawk lehang pen amah zong a gim ciang hong khawl lel ding ahi ve. Tua banga i hihna pen i dawn loh a, a mawhna i maisak ziauhna pen in ah kilemna deihna hi a. Tua bangin a kilem nading deih in a gamta lehang Pasian tate, Pasian tapa cihna ngah ding hanga i nuntakna lungnopna om den ding hi. Tua mah, tua dingin ah i Topa Jesu in ah leitungah hong om lai in ah a nuntakna a bei ding kuan tak ciangin ah eite a dingin ah, etteh ding a hoih mahmah khat hong lak hi. Bang hiam cih leh singlamteh tungah a kikhai a, kicilpih a pangtei tawh kidawt, kilinglukhu kikhusak, kibawlsia dikdek inah, amah zong nasa mahmah hi ta se mah leh a tawpna ciangin a Topa Jesu inah eite i nuntakpih ding example hoih mahmah khat hong lah pen bang hiam cih leh, a Lai Siangtho a sim ning, tua zong Luka lian 23 a neu 34. Luka lian 23 a neu 34 ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ahi zongin Jesu in, Pa aw, amaute in bang hih i hi hiam cih thei lo uh ahih manin a mawhna uh na maisak in. Hih mawh maisakna, hih bangin a mite in thusia bekbek i tungah hong tungsak ta leh, a zakdahhuai theithei hong genin hong bawlsia ta se mah leh, i nuntakna i nuntakpih dinga example hoih mahmah i Topa inah leitungah, leitung hong nusiat kuana example hoih mahmah hong lah pen hi a, hi leh Topa, a Pa kiangah a mawhna maisak banah, aman maisak banah Pasian in amau mawhna a maisak nadinga aman thu na ngetsak lai hi. Tua ahih maninah nisim i nuntakna eite in zong i tungah a sia hong gamtate ahi zongin, ahih kei leh i tungah pau tawh ahi zongin gamtatna tawh hong khial khat tungah a mawhna uh maisak inah, tua khit tak ciangin amaute i mawhna a mai nadingin thu ngetsak in hi lehang, eite sungah lungnopna, lungdaihna hong om ding ahih maninah, tua banginah mite mawhna a maisak thei ding le mite tawh kilem nading a deih den dinginah i biak Pasian thupha hong pia kim ciat ta hen. Tunah a thu thumna pai ninah, nai zong paipai ahih maninah paito zatzat ninah, a thumna lungnopna bangci leng nei thei ding cih tawh kisai inah, haksatna, i haksatna teng Pasian kiangah pulak lehang mate, i haksatna, i lungkhamna khempeuh Pasian kiangah suanin Pasian kiangah gen lehangah lungnopna kingah ding hi ci-inah, Philippi a lian 4 a neu 6 le 7, Philippi a lian 4 a neu 6 le 7 ah, tua zong a Lai Siangtho hong sim ning. Philippi a lian 4 a neu 6 le 7, a neu 6 ah, thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. A neu 7, mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua pahpah lo ding. Khat veivei ciang ei mihingte pen thu khat piang le pen so vengvang sa, i tuah manman, i kam zong bangteng pau hi hiam cih nangawn kithei kik nawn lo mate. I heh laitaka pen pau suk pau za, i lungsim hong suak teng pau, a den ciang bangteng pau ka le ci ngaihsun kik inah kibuai thei. Hih tengah Lai Siangtho inah bangbang a piang zonginah lunghimawh lua lo dinginah, tua a piangte pen i paukhiat ma inah mate, Pasian kiangah lungdamna tawh gen ding, Pasian theisak masa phot ding, na khat peuhpeuh ah Pasian masak ding, i lawm it pente kiangah zong gen, i gen ma ah Pasian kiangah gen phot ding. Tua khit tak cianginah nupa kikalah zong i pasal kiang, i zi kiang i gen ma ah Pasian kiangah gen phot ding. Tua hileh Pasian in a bangci hiam ci, hih tengah Lai Siangtho bangci hiam cih leh, tua bangin i hih a leh ci, mihingte i theihtel zawh loh lungnopna. Tua pen Topa Jesu tawh, tua bangin ah Pasian kiang genin Topa Jesu tawh i kipawl tak ciangin ah mihingte i theihtel zawh loh lungnopna pen i nuntakna nei ding hi hang ci-in ah, Philippi a lian 4 a neu 6 le 7 ah mu thei hi hang. Inah i haksatnate mate Pasian mah gen tangtang ding cih tawh kisai inah ka nuntakna ka tuahkhak haksatna Pasian inah a lamdangpi khat a hong huhna khat teci panna kawm inah hih tawh kisai hong gen nuam ing. Ka tan 8 kum inah cikmah hun a Mizo gam ka tu ciang dong cin in Mizo gam pen nih vei lian bek pai kai ve. Tua ka tan 8 kum a ka pai pen ahi a leh a mattei ah pha deuh inah tua Pasian i hong a lamdang a hong huhna khat hong gen ning inah, Ka tan 8 kum Mizo gam pai Rabung ah na sem kai ve, Rabung ah na semsem. Ina tan 8 khawng kipan ina la kineu sim lai, pau la thei tak lo, mi nung kizui a kipai hi maw kaih ciang. Na semsem. Tua pana nasep manta zing ciang Kawlgam ciah ding hi ta. Kawlgam ciah ding lawp lua van teng bawl. Tua le a nitak zan 12 pawl ding a ka lawm, ka u, ka tawengkuai khat tawh hi na. A cing na dihdih, a khuangsik ina hong ling kei. Tua le a zing cianga ka vai ding uh kipel hiau tua tengah. Khawl ina ko le ko a kibawl. Tua le tua a pen 98 kum khawng hi ci leng. Rabung a pen zato om nai lo, tuna om tam, tua khit zong pai kik keng ina. Zato a kici om nai lo. Nurse cih dan khat la bangmah om lo. Aih cianga ko le ko a kibawl ina. A tawpna ciang ka kankan vua le Kawlgam pana galkap lui khat ina zatui lam khawng thei hi cih ka zak uh ciang tua pa sam. Ina ka sap vua le tua pan zong hong bawl kei sam, kal khat sung bang bawl. Hong bawl tektek, suk tektek. Hong suk tektek a tunga pen pa a ut bang a pau zo, amah le amah a hi zun tha ding ahi zong amah le amah pai zo ahi ve. Kal khat khit tak cianga lam hong pai zo nawn lo. Mawk peuhmah i kibawl dan a bang ci dia ci a. Tua pan pen bang an khawng nesak vet lo ina manta bekbek na pia un ci pong e. Amah a ku hi mawk i cianga cin ama cih bangbang pia. Tua le hong suk tektek, hong suk tektek cianga ka nasepna pan ka pun bang ci hiam. A dan hoih nawn kei ina bangbang i le Khuazawl ah zato lum lim va pai un ci. Kei a cidam pen la naupang lai pau thei lo. Hi sawnsawn tua a Khuazawl cih la khatvei zong ka pai ngeina hi lo. Aih cianga aih hang la pai loh phamawh hi ta ih cia thu ngen. Tua khit cia ka pu ina pau khat hong hi lai ve. Khuazawl na tun ciang bazar ah hong khia, bazar ah bus hong khawl in cina. Tua bus tung pan na tuah ciangin ah rickshaw te na kigual zihziah ding hi ci. Tua pana a dang bangmah pau vet kei inla ci. Amau kia pai inla damdawi inn ci in ci. Tua kei zong tua tawh pai. Tua lian bek tawh pai hi. Ina a phual tun ciang tua a tomin gen leng tua dana rickshaw te sam ina ka cih a le amau zong zato hong puak. Zato hong puak cianga ka pau ding teng bei ta, ka theih teng bei ta. A kipau khatkhatte bel kimang se khiat thei cih ciangin ah. Tua le zato mai-ah ka cih nading thei lo. Naupang khat hi lai kaih cianga kim zong maingal zo lo, mi hopih saisai thei lo lai kaih ciang. Kei zong ka cih nading thei mahmah lo kaih ciang a tawpna ciang ka hih theih pen cina zato mai-ah mi register dinga kigual zihziah. Tua teng mai-ah lampi gei-ah kei hi hih theih pen aih ciang ci khukdin in a thu ngen. Khukdin in a thu ngen. Ka thunget khit tak cianga mi khat hong pai ahi ve. Mi khat hong pai in a bang kisam na hiam cina kei zong hi peuhmah Pasian hong gelsak hi in cei ci. Tua bang kisam na hiam, tua pana ken ka u kiangah kai in a tua pan bel hong ci India sum 12 hong pia in na kisap teng huh ning. Ci kei zong um pah. Ina a sum 12 ka piak a le a koi teng tung hiam kithei nawn lo mang dildel. Ka thunget khit a ahi aih cia ken bel Pasian hong gelsak hi lo ding hi cia muanna tak tawh a cih bangbang ka hih pen hong mansan dildel tak cianga Pasian tungah bang khasia kei ta. Ina ka khitui khawng hong luang. Ina tua pana khatvei thu khukdin kik leuleu tua tak cianga la bangzah ta cimawh ding ngaihsun leu cin kei khukdin ina mi 200 300 ding bang om ding ahi ve. Tua mai-ah khukdin kei kia thungen pen a ka man tak cianga ko teng thumna bang sa vauvau kei kai ve. Ina tua banga ka hia le ka khitui lang luang ziahziah maw tua ciang. Tua tak cianga nurse te khat in hong galmuh ina zato sung pan zum sung pana hong tai ina ka gei-ah hong tun tak cia bang ci na hiam hong ci. Hong cih cia kei zong pau ka pau theih kicing lo aih cianga ka pau pau sesang cina a khut a len. A khut a len ina kai. Ina ka u kiangah a cina pen kiangah tun. Tua ka hih tak cia amah zong a et ciang zawmsa lua ta ih ciangin a dang khempeuh register a bawl ding khempeuh kikhawlsak inah tua ka u pen nurse te hon khat hong pai inah zawng ngeingai inah hong masak uh maw. Hong masak unah tua tengah siavuan nun bang ci hiam cih leh si ding hing ding cih bel hong gen thei keng. Ahi hang ni khat hong zekai lai lian lecin bel nungta kei teh ci. Dipkua lua. Tua zato sungah thu ngen, ka thunget man sim, ko teng thu umna sa, mi lakah zum ding cih zong lungsimah om nawn lo. Tua danah om toto inah tua leh an nek nading pen cina pen bek an kipia hi mawk ahih ciang kei nek nading om lo. An ngawl det zezen ding la hi thei sam lo, the la hi sam lo ih ciang maw. Inah kei zong thu ngen ngen in ka hia leh a zing ciang zato an huan hong kilaih inah nungakpi khat in hong huan, kum 45 khawng hi ci in. Tua inah an hong huan a leh kat cih tak kang nek theih ding mel zong om lo. Tua tak ciangah zong Pasian in hong gelsak ahihna ka nung phawkphawk kik. Kei tua pen kum 14 khawng hi pan. Tua pen an huan nu kei kiangah hong pai inah an na huan thei hiam hong ci. A mi dang zong zato lum hi zahta tam. Kei kiang pai an na huan thei hiam ci. Kei pen kiphatna lo maw. Lawibual a sang kikan ei le ei a an kihuan border pen tan 5 kipan om to kaih ciang an bel huan mun zezen. Kaih ciangah huan thei mah ing ci. Tua leh aman zong neu lai kaih ciang hong muang tak sam lo. Ni khat ni nih hong san inah aman hong huh, hong huh inah. Tua leh ni nih khit ciang aw, tua leh nang kei i hun sung teng, na om sung teng nang hong huan suak in ci. Khuazawl zato a bang an huan kal nih sung khawng va sem seisai kai. Inah tua ciang bel Pasian i hong gelsakna mah leh tua ma pen mi dangte inah ho zong hong kiho nuam lo, bangmah thu hong kisim hi lo. An ka huan tak ciang a vak ding khat peuh in hong pai inah amau zong na le muh deih vive dan uh ahi ve tua pen. Hong pai unah bang kisam na hiam, bang hong puak ding ka hiam ci hong dong kei uh. Ken bel a nidang a zong tua ci hopih uh hi sam lo ahih ciang bangmah kisam keng ei cin. Tua dan teng tawh om toto inah a tomin gen leng a tawpna tak ciangah mah leh tua zato pan a tuak inah Khuazawl pan bang a pai ngeiten thei ni inah Khuazawl pan Tonsim, Tonsim pan a Ciau, Ciau pan a Muntekawn, tua ciang pen ni khat suah kai ve uh a, Ciau ciang bel mawtaw tawh pai. Cin a damkang tuni a kisit lian a lungno om nawn kei ci a damkang lian pen a zing ciang ciah pah dildel in a Ciau pan a Muntekawn ciang khe teng tungto zo lai ahi ve ka cina uh. Ci dan inah bangzah ta Pasian inah, Pasian kiangah i haksatnate gen inah ko limlim leng mah leh Pasian in hih theih loh nei lo. Naupang khat ka hi hang Pasian inah mi 200 val bang i an huan ding a mah leh hong zang ziau ka kisapna hun ciang hong zang ziau. Tua khit tak ciang inah khat hong gen lai leng tua tungah ka thungetna ka ngah ci dia, ka thunget hanga piang in bel um keng ahi hang Pasian in ka thunget hong dawn nadinga tua dan tawh a kituak kha danin sang zaw ing. Muntekawn pana Tedim khe tawh ciah in lampi ah ei la naupang lai cia gilkial lo mahmah, ka gilkial lua cia ka cih nading thei lo, ka lungsim sungah thu ngen ngen, thu ngen ngen. Topa ka gilkial lua, nek theih ding hong pia in ci ci. Tua le tua ka thunget ka khawl khit zawh minute 15 khawng ai tam maw. Ka pai a le a pamah Haimual mawtawte khat na kibung e. Na kibung inah a nungzuipa bek na om geugau. Tua na kun ngeungau ken tua le ka tun phei ciang hong gen masak pen bang hiam cih leh na gil uh a kial hiam ci. Ken zong kial mah ka ci a leh, hih ah paisuk leu cin moh tawh nek theih tampi tak om ding hi. Na duh zahzah uh ne unla, na deih peuhpeuh uh la un. Ahi hang mawtaw van na muh vua leh tua mawtaw van hong pia kik un, hong ci. Kei gilkial tawh amau a pen na ngaih, tua hun laitak a na ngaihsutsak kha nawn lo e. Kei gilkial tawh, kei zong tuak cuk pah, moh hon khat tawh, chui hon khat tawh. Ka cih ciang kei thungetna hanga kibung bel hi lo ding, kei thunget a zong a mawtaw kibung khin ci mai ni maw. Tua ka nget ma a, a mawtaw na kibung khin hi zaw na. Ahi hang Pasian in i thungetna hong piak nop tak ciang mah le, mi i kim i pam a haksatna khatpeuh zong ei a dinga Pasian in hong heisak pak thei cih tua zong a behlapna in mate hong gen nuam ing. Ina dena i Lai Siangtho a pai kik lehang Pasian kiangah i kisap bangbang lungdamna tawh ko in Pasian kiangah i hihna khempeuh pulak hi lehang Pasian tawh ina mihingte i theihtel zawh loh lungnopna i nuntakna hong pia ding hi ci-in ah a thakin a kiphawksak nuam hang. I hun zong sauto ta ahih manin a tawpna dingah pai ni, a tawpna dingah bang thulu neu hong guan ka hiam cih leh lungnopna i ngah theih nadingin ah Pasian sawlna bang haksa ta leh Pasian in hong cih bang pen i zuih tak ciangin ah lungnopna ngah ding hi hang ci-in ah tua thulu neu hong teel ing. Lai Siangtho Late a lian 119, Late a lian 119, a neu 165. Late a lian 119, a neu 165. Nangma thu a deihte in lungnopna lianpi ngah uh a, bangmah in amaute tuksak zo lo hi. Pasian cihna deihhuaisa in Pasian cih bang i gamtat tak ciangin ah Pasian in ah hong sawlna bang haksa ta leh i man tak ciangin eite tungah lungnopnate hong pia ding hi cih kiphawksak hi hang. In ah tua tawh kisai in ah Lai Siangtho sungah tangthu khat ka man nadingin ah gen ning. In tua tangthu pen koi tak kimu thei hiam cih leh Piancil a lian 22, Piancil a lian 22 sungah kimu thei in ah tua pen i theihsa tek mah bangin ah Abraham tangthu hi. Piancil a lian 22 sungah Topa in ah Abraham hong hopih in ah, Abraham aw, na it mahmah na tapa tawh meihal biakpiakna hong pia in ci-in ah Abraham kiangah hong ngen, hong gen hi. Abraham in zong hih thu a zak tak ciangin ah haksa sa mahmah in ah hih tuanpupate le kamsangte khawngah en lehang hih tangthu pen zaknop mahmah hi. Tua hih tuanpupa le kamsangte bang a sim zote in sim lehang maw, Lai Siangtho sungah sanga tawm khat kei bang ka sim ciang zaknop sa ngiat e, hih thubu pen. Bang hiam cih leh Abraham zong en i theihna Abraham in Pasian thu mang in a pai in ah meiha tua dan tua dan in thei ziau hi ve maw. Ahi hang hih tuanpupate le kamsangte in bang, kamsangnu in bang ci a hiam cih leh hih bangin ah Pasian hopihna a zak tak ciang Abraham zong a na pai pah vingveng na hih tuak lo. Pasian in ah a hopihna mun ta na nei ding hi ci-a ta pia dingah a kamciamna munah va pai kik. Nih vei, thum vei sang a tawm zaw lo pai kik hi ci. Tua tengah pai kik, a thu a khel khak a leh Pasian in hong hopih khak a, hih thu a khel khak a leh ci-in ah va pai kik in ah Pasian hopihna va ngai zel. A tawptawp tak ciangah Pasian in ah a thu khel peuhmah lo, bangmah na hopih kik nawn lo ahih cianga amah zong a inn lamah ciah kik, a puanbuk lamah ciah kik in ah lamkalah dawimangpa in ah bang na ci hiam cih leh, Abraham aw, hih thu pen Pasian kiang pan hong pai hi lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah thukham sungah mi na that kei ding hi ci hi. Tua ahih manin ah tun na ta tawh biakpiakna ding pen Pasian kiang pan hi lo ding hi cih danin ah dawimangpa in zong Lai Siangtho mah mate Pasian thu mah na zanga na ze-et. Amah zong tua teng tawh a lung hong ka in Pasian thu ngaingai, Pasian hopih kikna ngaingai. Ahi hanga Pasian in a thu a kikhel lo Pasian in a cih mah banga a cihte a cih mate. Ahih ciangah a tawpna tak ciang Abraham in zong a puanbuk sungah hong lut in ah a zi en. A zi a et tak cianga a zi pen Sarah pen kum 90 khita ta neih tun ei, kum 20 zong cing nai lo a ta neiten zong it mahmah ci leng maw, tampi tak nei thei lai ding hi napi i tate bang lo khat hi leh pen kisingam zah phial a ki-it. Abraham i a zi pen kum 90 a phak khita, tapa khat bekbek a neih. Tua tawh lungnuam lua kisa Sarah pen tua a tapa tawh lungkim lua, lungnuam lua, ihmut nuam taka ihmu. Tua pen Abraham in hong en in ah tua teng a lungsim hong pai, ka zi pen hih ka tapa hanga hih zahta lungnop a, ci hong ngaihsut tak ciang a na sa mahmah. A khitui a naptui tawh hong kidim, a zadang a khuk khawng ling kawm, ling ziahziah in ah, aman zong haksa sa mahmah hi ci. Ahi zongin ah Pasian thuman ding mah hong teel zaw veve. Bangzah ta in ah Pasian thuman ding teel hiam cih leh, tua bang teng a ngaihsut khit tak ciangin ah, hih thu pen Pasian sawlna pen a zi gen leh, a zi in kham kha leh, tua lau ahih manin ah a zi zong phong nawn lo. A zi theih loh kal in ah a tapa lamah hong pai leuleu, a tapa en leuleu. A zi i kiphatsakpih, a zi i lungnopnapi a tapa. Hong et tak ciang a mel zong hoih mahmah, thacing. Tua khit ciang aman zong a teek nung a guai nungah a neih a ta, ahih ciang it mahmah. Ahi hangin ah a tawpna ciang Abraham in ah Pasian i sawlna mah mang dingin ah hong khensat in ah a ta hong phong. A ta hong phong in ah a nasemte nih tawh hong pai uh hi. I theihsa mah pen tom gen leng, tua hong pai in ah lamkal ah, sun khat cih dan, nai khat cih bang bek a kitung hi lo, a sun a zan a hong pai uh hi in ah, tua tengah bangmah zong ne zo lo. Kamsangnu a gen tak ciangin ah tua tengah amah a tha bei lua maw, a tha bei lua ahih tak ciangin a khuk ling sa, a ci ling sa a lam pai hi ci. Tua tak ciangin ah bangzah ta in ah Pasian thu ngai nuam, Pasian cih ngai nuam hiam cih leh, a phual a tun dek ma mual bul a tun tak ciangin ah a nasemte zong tua tengah khawlsak. Bang hang khawlsak hiam cih leh, a nasemte tontohpih hi leh, a tapa tawh biakpiakna a bawl ding ciang a nasemte in ah kham kha ding ahih manin ah, ci-in ah a nasemte zong nusia in ah, tua bangin ah a tapa bek tawh hong kahto. A tawpna ci lehang Pasian i cihna mah bangah amah zong hong hih, hong hih tak ciang Pasian in ah a lungsim khentatna teng a tel khit tak ciangin ah, i theihsa mah bangin tangvalpa tungah na khut nga kei in ci-in ah ama dingin ah tuuno pia hi. Tua pen i theihsa hi. Tua khit tak ciang hih bangin ah Abraham in Pasian thu a manna mah le Pasian sawlna haksa mah ta leh, amah i haksa a saknate kimangngilh bawl a, Pasian deihna a zuih manin ah bang hamphatna ngah hiam cih leh, Piancil a lian 22, a neu 17, 18 ah en lehang. A neu 17 ah, nang thupha kong pia taktak ding a ci, tua pen Pasian in Abraham tungah a gen thu hi. Nang thupha kong pia taktak ding a, na suan le khakte vana aksi le tui gei-a sehnel bangin tampi ka phatsak ding hi. Na suan le khakte in amau galte khuapite luah ding uh a, na suan le khakte thupha ka piak bangin leitung minam khempeuh in thupha a ngah nadingin hong ngen ding uh hi. Bang hang hiam cih leh nang in ka thu na mang hi, a ci hi. Hih bangin ah Abraham in haksatpi tak mah ama dinga ei bang hi leng, no bangci bangin na, Pasian in tua bangin hong hopih le bangci bangin na dawng tam uh bel thei keng. Hih tengah ngaihsun leng dena bang Satan in zong hih pen Pasian kiang pan hi lo ding hi, bang hang hiam cih leh Pasian in mi that dingin hong sawl ngei lo ding hi. Cih dan khawng hi leh ei bang hi leh hi mawk mah ei mate. Ci din en kideih lak ding ahi ve mate. Ei deihna lamah kai din. Hih peuhmah bel ka zak khial hi inteh zong kici mai thei. Ahi hang Abraham in ah tua ci het lo in Pasian i cihna bang lian mah haksa ta le a zuih tak ciangin ah mi amah le a innkuante bekin ah thupha ngah hi lo in ah minam khempeuh i thupha nak hong suak hi. Tua ahih manin ah eite zong leitungah hih bangin ah haksatna tawh kidim leitungah lungnopna le lungnopna thuphate i ngah theih nadingin ah tuni-a i kigen ahi a masa in ah Kha Siangtho nun i sungah nungtasak in ah tua Kha Siangtho hong lamkaihna, hong lamhilhnate zui-in tua khit tak ciangin mite tawh kilem ding ut ngiat a mate i haksatna khempeuh i biak Pasian kiangah i zi i pasal kiangah i tut ma-in i biak Pasian kiangah gen in ah i hihna khempeuh Pasian kiangah suan in ah, i lungkhamna khempeuh Pasian kiangah gen in ah, a tawpna pen ah Pasian i hong cih bang mang in ah, Pasian hong sawl bang in ah gamta hi lehang i nuntakna lungnopna taktak hi dena i thubulphu a mate, leitung i hong piak theih tom kha sung bek lungnopna hi lo, a tawntunga lungnopna mate, Jesu in ah tua bang in ah Pasian sawl bang mang in ah i gamtat tak ciangin ah Jesu in ah tua lungnopnate eite khat kimciat tungah hong pia ding ahih manin ah i nuntakna tuni a i kigen thute nuntakpih thei in ah nisim in ah lungnopna le tawldamna tawh a kidim thei kimciat ding in ah i biak Pasian in ah mimal khat ciat thupha hong pia kimciat ta hen ci in ah tuni kei thugen tua zah tawh khawlbawl phot ning. Lungnopna lampi cih thulu tawh eite khan vak ahi Sia Bawi Bawi tungah lungdam mahmah hang. Aman bel a mai a Steven na behlap in ken mu kha lo in zong sam tua dana sam ngei lo kaih cia zong sang lo ci mai vo guai. I zakna tungtawna a nuntakpih kim ding le i nuntakna zang kim siam dingin i biak Pasian a za a ngai mimal tan kim ciat ding thupha hong buaksuk ta hen. Tuni tawmkhat ding lamakaiten ZBC 132 na na etkholhsak unla, tua khit ciangin a hun zawh lungdam kohna Sia Bawi Bawi in neihsak ding hi. Tuna mai nipi damai zat theih leh tu bang huna hun nei dingte dingteng zaksakna pulakna ang nei ning. Hun uk ong sepsak dihna mai ni 20 kha 10 kha 2018 cianga hun nei dingte hun ong uksak dihna Pa Nang En Sumlal. Tu bang huna device service ah hanthotna ang neihsak dihna Pastor Thang Lun Mung. Khukdin thungetna ang neihsak dihna Elder Khen Do Pau. Sumpi neihsa tawh hanthotna ang neihsak dihna Pa Daniel Mung. La pawl pen nungakte request lai ei tu tung pen. Tua dena pen hoih lo mahmah i cia khat vei ki request lai hi cih na mangngilh kei un. Home cell. Home cell pen a om teng beng pulak zo ni na, tua lo teng a op mun li a kinei lai na mun nih op ina mun nih a op lo gel Maluli pen thai ciang, thai khat ciang suak ve maw, Tuesday ni. Tuesday ni hi na, koi mun a tung ding hiam cih leh Pau Zam Sun Mangte inn ding hi na, nitak nai 8 a gun kipan ding. Sili Kuching pen Wednesday ni nai 8 a kipan ding na, a mun ding pen Pa Cin Khua Mangte inn, Pa Mang Tawngte inn ding hi. I omna tektek a home cell hi ta leh, biakpiaknate hi ta leh, a pai kim zo kim ciat ding na i biak Pasian thupha hong buaksuk ta hen. Tuna lamakaite na makaihna tawh i hunte tawpna lama khakto lam hi ta ni. in keima hong itna, keima hong tanna dingin ah, singlamteh gilo hong thuakna, ka mah gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keima hong itna, ka mah gen zo hi lo. Ka nuntak tawntung nang itna, nakpi dahna a hong thuakna, liu kipan lukhu hong kukna, ka mah gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keima hong itna, ka mah gen zo hi lo. Pasian kiang hong thumsak Topa, ama sung ka ngah lungnopna, ama si hang hong piang thupha, ka mah gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keima hong itna, ka mah gen zo hi lo. Hong nai ciang ka ngah lungdamna, launa kihel lo tawldamna, ama hang lametna a pha, ka mah gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keima hong itna, ka mah gen zo hi lo. Lungdam kohna nei ni. Van a sang bel nam kote biak Topa, tuni nangmah tawh hun zat khopnate, Sabbath School hunte le sun hunpite, haksatna om het loin Topa nuamtak nong gualzawhpih manin na tungah lungdam hong ko ung. Topa, nangmah in hih hun sunga ka kigenkhiat uh nangma thute a nuntakpih zo a, Topa, nisim naisim ka nuntakna uh ah nangmah hong masak ngiat a, nangmah i hong piak lungnopnate a nei kim thei ciat dingin nangmah in kote khat ciat thupha hong pia ciat ta in. Bek tham lo Topa, den ciangin zong ka neih lai uh hunte ah nong ompih lai ding le nong ompihsa hunte lungdam ko in, hih thu teng muandang suandang nei lo ka Topa Jesu min suangin nangma tungah lungdamna kong ko uh hi, Topa Pasian aw. Amen.